E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Bon, konmans avek foutbol. Final Lakoup Grand Kaz pour lannen pase pour ant La Passe ek St Louis. Le de lekip ti asir zot plas dan final, swivan zot viktwar dan zot bann match semifinal ozordi. Dabor La Passe i bat St Michel 3 gol lo 2, match ki'n zwe lo La Digue. Pourtan, ti sa lekip St Michel ki ti annan lavans 1-0 lafen premye lanmwatye. Tandis ki Stad Linite, sanpyon St Louis fer viktwar 1-0 lo Foresters. Sel gol sa match ti mete par Tahiri dan dezyenm lanmwatye, ki fer sa lekip St Louis i annan sans defann tit ki zot ti ranporte an 2017. Final tournwa pour Lakoup Grand Kaz pou zwe Sanmdi prosen, le 2 Mars, Stad Linite. Dan naze, lekip Sesel ki ti ape partisip dan sanpyona Zone 4 Lafrik, Namibi, in retourn dan pei yer swar. Bilan lekip Sesel dan sa sanpyona i 19 meday, parmi set lor. Bann nazer in dir ki en tel konpetisyon i merit sa platform preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris tre byento. Deza fler, balon, mo felisitasyon ti kot erport Pointe Larue yer swar, ansanm avek serten paran sa bann atlet ti'n vin akeyir nou bann nazer ki ankor enn fwa dan konpetisyon enternasyonal tre dir, tre o nivo, Sesel i demontre en performans ekselan. Osi kot erport enternasyonal yer swar ti Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, Chairman Federasyon Naze, David Vidot, avek son komite. Sirman zot tou zot ti annan sa lafyerte. Annefe, ti en lanbyans manifik kot larive sa bann nazer. En fason ou en lot, ankor enn fwa, tou sa bann nazer in fer Sesel fyer. Pour Tyler Fred avek kat meday lor, de larzan dan son koleksyon, sa i senpleman montre ki son rezilta ti enn byen, me li krwar determinasyon ki'n fer li fer sa diferans. En kote, mwan, mon satisfe, mon fyer. Mon fer mon fanmir osi fyer, mon zanmi, so on. But sa ti en pe tough pour gannyen. Determinasyon. Mon met mon moral anler, mon dir, ok, mon pou fer li. Ansanm avek mon team captain, Dean, Mathieu, nou'n fer li. En pti pe pour Zwe de Zil, pe met pare kwa la? Wi, mon prepar li parey en preparasyon pour Zwe de Zil. Parey lezot nazer, zot osi zot paran ti prezan, me pour papa Tyler, li, Tony, i senpleman krwar ki son garson in travay dir kot sesyon lantrennman, apre pli tar, rezilta in pey son fre. Mon felisit li, son zefor ki'n fer, i fek sorti 3 semenn Sid Afrik, training camp, e mon remersye coach Guillaume. Mon krwar Tyler i apresye lafason in ganny train, i sorti dan lakour 1 er, 4 er bomaten, apre pour li al lekol, son achievement in vini, konman en paran, son manman osi, mon krwar nou fyer, e mon pe get li, i pou en future swimmers pour Sesel, e mon swet li bonn sans. Anbrase par isi, felisitasyon lot kote, se sa en pti pe lanbyans yer swar kot erport enternasyonal. Dan sa konpetisyon Namibi, la Sesel dan 12 pei, i sorti dan senkyenm pozisyon avek en total set meday lor. Mwan, mon santi mwan vreman kontan akoz sa trwa meday in vin, ti vreman tough, espesyalman lo relay. Nou'n mank en meday lo diskalifikasyon ki ti en pe unfair lo kote technical official, me anfen, anyway. Nou'n promet nou lekor, nou'n dir koumsa nou al lager pour dernyen meday, ti dernyen race, dernyen zour, ti vreman tough. Nou'n kapab pull through, nou'n gannyen. So, rezilta i vreman bon, i vreman prometan pour Zwe de Zil ki pe vini la. I feel very proud because it's my first international competition and I got actually a medal. So it was very good. The races were good, all new PBs, all personal bests. Probably the negatives were the 200s, long distance, altitude. But it was very challenging, especially with all the other swimmers and they're fast. Pour lekip Sesel, menm si ti annan serten difikilte kot sa konpetisyon, parski Namibi en pti pe o, e osi par ler kot la tanperatir delo dan basen pa ti vedir bon pour lekip Sesel, me sa, tousala in ganny met akote ler ou les determinasyon pran plas, alafen di zour, tou keksoz ou kapab dir i retourn byen pour ou. Performans lekip li menm ti ekstraordiner, mon kapab dir. Premye fwa ki nou kat nazer nou vin ansanm, E mon kapab dir sa ki nou nou'n fer, sa performans nou'n donnen, i enn ki pou dan nou leker, ki dimoun pou mazinen pour en bon pe letan. E alor mwan, konman kaptenn e konman en nazer sa team relay, mon vreman kontan ki nou'n akonpli. Despite sa diskalifikasyon, nou vreman kontan mannyer nou'n naze. Avek sa bon performans sa bann nazer Sesel, sirtou la bann zenn, bokou zot aprezan pe fikse zot regar lo prosen Zwe de Zil, vedir sa i ankor dan 5 mwan Moris. Everything ki nou pe fer i totally pour aim pour nou sey win lor Zwe de Zil or sey whatever meday nou kapab gannyen. So nou pe sey, pour le moman sa i nou best team relay e nou pe kontinyen travay pour nou kapab kontinyen sa meday. Parey, zis parey nou'n fer laba. Donk, nou a dir gro felisitasyon sa lekip naze pour zot lakonplisman laba Namibi. Sirman, sa bann rezilta i donn lespwar pour prosen Zwe de Zil, ki parey nou pe dir pou fer ankor en pti pe letan Moris. E sef delegasyon Sesel kot sa sanpyona, Ivan Roberts, in dekrir performans bann nazer Seselwa konman enn tre satisfezan, menm si parler in annan serten keksoz an deor zot kontrol. Fer nou mye anba sa sitiasyon ki nou ti ladan. Premyerman, nou ti pe compete lo en high altitude. Apre tanperatir delo, nou pe koz ou 21 degre. I pa fasil pour bann young swimmers. Be selman ankor, manrmay in met sa spirit. E rezilta i koz pour li menm. Selman i annan bann race ki nou'n rate, nou'n ganny katriyenm, senkyenm plas. Be selman ankor, mon krwar si kondisyon ti en pti pe pli favorab, nou ti kapab fer en pti pe pli byen, sirtou bann ki nou'n mank meday. Ti annan en soley so. Selman son altitude li menm, li konn pe koz ou en bon 17, mon pa konn son sif, be selman it's quite high. Be selman avek sa delo fre, akoz normal menm ler zot fini race, zot ti bezwen al dan loksizenn. Akoz lestoman i vreman sere. E selman parey mon dir, manrmay in persevere, in met moral ansanm, pour nou'n kapab fer meday nou'n achieve. An zeneral, in mars byen. I annan en pti pe dezapwente ek zot rezilta, be selman i annan zour zot on, i annan zour zot off. Be selman, anyway, mon krwar i en keksoz osi pour nou travay lo la, ki ler i annan bann kondisyon parey, kekfwa nou depas en pti pe pli boner. Be selman tousala kekfwa i vin avek son bidze. Apre kekfwa longer letan ki ou bezwen al dan sa landrwa. Be selman nou pa kapab konplent. I en starting point pour nou bann zenn, nou kapab mezire kot nou ete la e kot nou anvi ale. Mon kontinyen spor nasyonal avek basketball. Le de lekip nasyonal ki pe met pare pour 10yenm Zwe de Zil Moris an Zilyet, an se moman pe travay anba gidans enstrikter FIBA Ameriken Randy Hafner. La sa Ameriken in dir ki i krwar ki pour konmanse diferan sesyon lantrennman avek serten keksoz de baz, i a kapab anmenn plis pour lekip Sesel. Pour sa eksper enstrikter FIBA Ameriken Randy, basketball Seselwa pa nouvo pour li, i ti isi lannen pase pour ed federasyon avek devlopman progranm pour bann zenn dan sa spor. Depi 2 semenn pase, sa lantrener isi pe travay avek le de lekip nasyonal ki tonm dan kad preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris. Lantrennman la pour sa de lekip in divize lo bann diferan faz. The third phase of our national team development for both the men and the women, and this phase is what we refer to as the induction phase. So basically, it's introducing the players to a set of drills. Hopefully, they would have done most of them before, and we'll be adding a lot of drills to it and just building the program up from week to week. But at the end of the induction phase, we want to know exactly where the players are, their technical levels, mental levels, physical levels, and then we'll be able to more design a technical program that's going to fit and suit the talents that we have here. Vi ki travay lantrener Randy avek lekip nasyonal i ale ziska le 18 Mars, alor la en pti pe keksoz ki'n met bokou lanfaz lo la, e en pti pe kondisyon fizik, osi byen ki sa laspe mantal. Basics over and over and over. I think any players at any level in any country, the better their basics are, the more able they are to perform under pressure. So that's kind of what we're trying to do here, build up that understanding and that ability to work under pressure. Sa lantrener in dir ki son progranm in baze e vize ver Zwe de Zil ki pou fer an Zilyet sa lannen. Alors, i enportan pou kit larestan progranm lekip nasyonal isi, kot la le de lantrener lekip nasyonal, sa i Dominique Pillay avek Michel Malbrook, i kapab travay lo la, an prenan kont ki li pe swete i retourn a tan avan 10yenm Zwe de Zil. Now, hopefully, the sooner the better from the team's point of view. And I'm quite enjoying working with them, so the sooner the better for me, too. Pour sa lantrener Ameriken, i krwar ki ranport en match sirman i sa en pti pe swe tou lantrener e osi lantouraz nenport ki sport. Me parler lafason ki ou prepare i kapab determin ou rezilta dan nenport ki rankont. Well, I think results are judged in a lot of ways. Results can be winning basketball games. Results can be the team learning and performing better at a higher technical level, which to me as a coach is what I want to do. I want to see all these players improve individually and improve as a team too. Now, one other very important thing we're going to follow up on when I was here. I mean, my last two trips have been as a FIBA Olympic Solidarity expert, and we put together a youth development program and gave that to the Federation, the National Olympic Committee, and the National Sports Council. So we're going to be reviewing that program and looking at that and hopefully starting that off this month when I'm here, and then certainly when I come back, really get to grips with that. Because that's the future of basketball in this country. It's the future of any sport is their youth development. So we want to spend a lot of time in the schools after the schools tournament. Now, we had our schools clinic that I gave. We had 20 excellent physical education teachers, really enthusiastic. So I want to touch base with them again while I'm here and hopefully see what they've been doing and be able to take them to the next level. Lakours eco-friendly pou fer demen apartir 7 er bomaten Beau Vallon, landrwa kot normalman i fer regatta. La pou annan bann lakours 5 ek 10 kilomet, ensi byen ki demi maraton 21 kilomet ek maraton li menm ki 42 kilomet. Se la osi ki Nouvel Spor i terminen pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn, en bon dimans.